көтеріп атқа қондырдың, ат емес алау бүліп бір. Сабау деп қалма бұл өрдеп, қарадың сосын күліп бір. Жас тұлпар басын тұқыртып, жер тарпып тұрды тұнсыз. Әзілден өткір қамшы жоқ, тіл деген әсте бұңсыз. Алғашқы рет өрекпіп, ағып қойдым түймемді. Тізгінді мұтып табаным таралғыға тигенді. Айғырым асау атылып, жабыса кеттім жалына. Мұрс етіп күліп алдың сен менің мүшкіл қалыма. Арғыма, пай-пай, азынап, тулады дейсің толқындай. Үзіліп кете жаздадым жүзімдей піскен солқылдай. Аямағы мес ол мені, менің де жоқты аяғым. Салып кеп қалдым көзінен, аспаннан келді аяғым. Дүние кетті дөңгелеп, осымен тынды бақсынау. Асауын тұрды бір көзін, сипағысы кеп қайтысынау. Қып-қызыл жолақ дірілдеп, жосыды көздің жанымен. Сол күнді кеттім белгілеп, асаудың алау қанымен.